Jetzt kommt der Schnee, kann das sei? Scheiße. Oh Gott, der wird noch schlimmer. Da sollt ich am besten da mittlaufen. Ich mein, wir haben noch Zeit, oder? Da können wir ruhig ein bissel wandern gehen. Oh Gott. Lasst mich aussi. Ich wollt doch bloß in den Dschungel. Kohle. Obsidian, was da heraus denn? Wow. Ja, wart einmal. Wenn wir schon dabei haben. Nimm mit. Ja, da gibt's ja noch mehr. Bist du blöd? Obsidian. Pass auf. Weil die Gelegenheit günstig ist. Da oben ist kein Obsidian. Das war ja was anderes. Der Peakstone oder so. Weg das. Aber Dschungel, weit und breit keiner. Wie schaut denn aus? Na, dauert ein bissel. Kohle. Geh mit. Ich mein, wenn's schon da liegt, oder? Dann muss ich mitnehmen. Aber Eisen gibt's keins, gell? Zumindest nicht an der Oberfläche. Der Rambo. Den könnt ich eigentlich zähmen, gell? Aber ich tu's nicht. Noch was. Haben wir gleich. Die Kohle geht ja am schnellsten. Und eigentlich könnt ich noch ein paar Steine mitnehmen, ha? So muss ich grad wieder unnötig in die Höhle. Ja, so mit dem Soundtrack, ha? Als wär der Großvater gestorben. Obsidian, scheiße. Den lass ich liegen. Und noch mehr. Scheiß drauf. Geh weg. Sonst komm ich gar nicht vorwärts. Ja, gut. Über 99 schon. Respekt. Ja, da muss ich sagen, es wird finster. Oh. Aber wir wandern auch bei Nacht. Wir müssen nämlich noch das Rezept finden. Für das Rote Beet. Hinauf, der Berg ruft. Oder die Berge, scheiße. Aber die Mountains gehen irgendwann zu Ende. Hoff ich zumindest. Scheiße. Da is ja wieder der Laubwald. Was is denn da oben, hä? Ich mein, das is freigeschalt, aber da oben war ich noch nie. Ja, wer hätt's gedacht? Lauter Baam. Ashenwood. Motcher Autumnwood. Wow. Der is so groß. Ja, sag mal, ich bin doch auf. Wo is das blöde Dschungelbiom? Was sagt denn? Ein Stück haben wir noch. Da gibt immer ein Geheimnis, hä? Man weiß ja nie. Ein Geheimnis im Creativerse. Das war doch ganz was Neues. Scheiße, jetzt spawnen die Viecher. Ich mein, wird's gleich lustig. Okay. Ja, immer noch nicht. Immer noch gradaus. Forest. Grassland. Mountains. Scheiße. Leider kein Glück. Oh, schon wieder. Um Gottes Willen. Da vorne is ja gar nix. Ich würd sagen, gehen wir noch da viere und dann fliegen wir zurück. Geh mit oben. Oh, kommt jeder her. Eine Kiste. Die Frage, komm ich da um? Eine Kiste. Und die mag ich haben. Ja, sehen tu ich nix mehr. Scheiße, da drüben. Das Kreaturen geht weg. Meine Kiste. Weiche von mir. Pass auf. Hopp scho. Bin futt. Konnt beginne. Ja, so mol san die nachtragend. Nein. Pass auf, wieder mal in den Norden. Ja, es wär von Vorteil, wenn ich e paar Viecher umbringe dät. Oh, so mal. Gottes Willen. Eine Invasion. Hat nix. Lianen, den Rest kann er sich behalten. Holz brauch ich eh nicht. Nein. Ich brauch Rezepte. Oder das da. Ich merk schon. Eine magere Ausbeute, so mal. Du Geisterschwein. Wart mal, ich könnt die Viecher da werfen, oder? Oh, betäubt. Wo sind deine Freunde immer? Scheiße! Ich brauch das Rote Beet. Ja, um Gottes Willen, was ist denn das da? Das ist der Mount Everest, schau. Ja gut, ich denk, mir sagen, mir fliegen zurück. Wie schaut denn aus? Nix. Scheiße, kein Dschungel und keine Rezepte. Wart einmal, der Geist. Hallo Geist, bleib da. Für die Lampen, scheiße. Ich brauch das Rezept für das Rote Beet. Geh mal da her. Böser Geist, bleib da. Ein Kürbis. Nemm ma mit. Pass auf, den Geist da vorne noch. Und dann hau ich ab. Die Schnauze voll von der Geisterjagd. Ja, wie die rennen kann. Ein Grabstor. Da haben wir Tundra Flower, scheiße. Ich brauch doch Wildflower. Ja, wart einmal. Da vorn war doch der Fleck, gell? Oh. Moment, eine Kiste. Da ist drin, mach ich wetten. Um jeden Preis. Na gut, Tonic. Und da vorne ist gleich nochmal was. Aber ich merk schon, der Sound passt. Aber absolut. Was sagt er? Was war denn das? Zumindest net des, was ich such. Hammer noch was? Cactus Flower, scheiße. Ja, do schau her. Ressourcen, noch und nöcher. Do brauch ich mich gar nimmer anstrengen. Pass auf, des war der Fleck, der rummert. Oh, Parkinson. Ja, löst die. Mein Gott, die Sonne geht auf. Ja, was soll denn des, Schwein? Pass auf, eini noch. Bleib do. Ja gut, haummer ab.